Hello, apni khan sai ase Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. United Kuki Liberation Front pra Kuki underground groups aro BJP leader Ram Madhav aro Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma mojote nexus thaka ase koa laga opor te Manipur BJP spokesperson Elangbam Johnson pra etu claim opor refute kurishe. Elangbam Johnson pra etu claim opor completely baseless ase koishe aro UKLF laga claim tu politically motivated ase mileage gain kuribole. Sarma pra statement dibo na nai hudia homoi Johnson pra koishe ki Ram Madhav pra already clarify kurishe, enika eku deal nai koi kena. Johnson tu BJP headquarters te press conference la homoi te kotha kurishe Saturday te. First of all, I'd like to clarify regarding the claim made by the UKLF chief on the pretext of 2017 election that some nexus was there between the Bharatiya Janata Party leader Sri Ram Madhav ji and Himanta Biswas. Yesterday, six students body have given ultimatum to the Manipur BJP state unit to clarify on this matter. So it's a totally political call and the BJP Manipur state unit totally disqualify his claim. If that was the issue, then that statement came out somewhere before 2017. Now it is all 2023. Now, if that is going to be correct, any apparent step might have been seen so far. But as you have seen that even the recent visit by the Honorable Home Minister totally mentioned, categorically stated that there is no question of any compromise on the territorial integrity of Manipur. There is nothing, no any sort of arrangement based on ethnic nomenclature within the state. And it is totally, what you call, against the very principle of the state BJP Manipur unit stand that we will stand for, uphold the territorial integrity of Manipur. What the 10 MLAs have claimed, as a party, we cannot reply to what individually what they have claimed so far. But the party has its own policy. Like, see, it's a very volatile situation, and I don't know whether they have said it voluntarily or not, or under duress. But as far as I recall, that it was a similar case in the previous government. Some MLAs were also, you know, pressing for a separate arrangement. But later on, it was found out that they were speaking under duress, pressured by some UG groups. So definitely, a clear, what you call, picture has to come out, and we have to wait out for that. And so far, because of that only, the party has to wait and see what exactly their opinion is. One of the important policy that we have maintained so far till this day, till this minute, till this hour, is that we have adopted the policy of remaining silent. That is because it's what conflict, it's a kind of an artificial conflict created by some vested groups that we don't want to fall into the traps. So we were waiting for the right time to speak out, and because of this, there were so many pressure from the civil society organizations, Meira Paibis, then political oppositions, why the BJP has remained silent. So public definitely will like to know much about the party stand, government stand. But as far as we have adopted that policy, we have remained silent. On today, we have to speak out, and I think from here on, I think definitely this will be not happening in the future. Dimapur Lotha Students Union pra taikhan laga 8 Academic Excellence Award organize kurishe, Envisioning the Future laga theme under te Lotha Hohoki Dimapur pra. DLSU pra HSLC aro HSSLC Lotha students kun khan 2023 NBSE examination lua te top kurishe, taikhan ke felicitate kurishe. Felicitation program te Miss Esther Ngullie, Grand Miss North East Eminent 2023, Guwahati te lua te bi, te jitia te bi felicitate kurishe. Program tu Miss Mhabini Kinghen pra chair kurishe. Invocation Thengjamo Ngullie, Youth Pastor, Borlengri Lotha Baptist Church pra kurikena. Welcome address tu Benthngo Chungi, President, DLSU pra dishe, aro students khan nimite E Longshidang Kikon, Pastor, United Baptist Church pra prarthana kuri dishe. Occasion tu Sri Rendemo Shidio, Nodal Officer, Disaster Management, Dimapur pra special guest kuri kena tai laga speech te koise ki etu achievement pra students khan laga foundation hobole akha rakhishe aro aha din te society bhal hobo nimite contribute kuribole akha kurishe. Tai pra Lotha youths khan tai khan laga culture aro identity bachai kena rakhibole koise aro kinika preserve kurina rakhibo etu laga opor bi bhabna rakhibole janaise. Tai pra students khan ke bhal pra kam kuri kena tai khan laga ambitions hasil kuribole janaise. How we can envision to see that our future is not bleak? How we can see that, you know, scientific, artificial intelligence, Assam MLA Nijamuddin Chowdhury pra tai nijor Hailakandi District Court te Saturday te surrender kurishe rape case te, aro tai ke bail grant kuri dishe. Chowdhury pra Hailakandi District aro Session Judge laga age ahina surrender kurishe, court pra tai ke arrest warrant dia laga khilaf issue kura piche te Friday din te. Ekta maiki pra rape case te 2018 te file kurishe Chowdhury laga khilaf te. Kute Alkapur AIUDF legislator bi co-accused ase. Legislator tu court te appear kuribole paria nai, bishi bar summon kura pasot bi kute arrest warrant issue kuribole ulai jaise. Chowdhury tu first Alkapur pra 2016 te elect hoise aro 2021 assembly polls te aro seat retain kurishe. Aji dunia sob te Father's Day manai thakia nishina, Hornbill TV aji Nagaland te kun kun etu bhal occasion te bi society ke serve kuri kena Father's Day tai khan laga family khan logote manibole napare, tai khan ke appreciate kura laga repost ekta banaise. Aibi etu la details sabo reporter K Christiano Kiholo de. Aji Hornbill TV yate Father's Day laga din te Dimapur te ahina ase, pani bishi giri ase hoile bi aru alag kotha kurine naja age te aji sob manu ke moi nijor la baba ke hoile bi aru etu society te baba khan sob ke hoile bi etu happy Father's Day wish kuri di ase. Aru aji moikhan ki la kotha kuri kene, ki kuribole ahi kene ase koile toh aji Father's Day laga din te hoile bi eneka manu khan out of obligation Sunday din ase, manu father nijor la baba karne, nijor laga etu baba aru bacha khan karne pratna kurile ja la din hoile bi, aji Father's Day la din te hoile bi, ama ekta, bacha ekta baba lote thakibo mon, baba ekta hoile bi nijor la family lote thakibo mon hoile bi ahi kene aji society ke serve kuri ase. Etu nimite moikhan aji komti dikhia aru society ra iman na dikhia la side aji dekhabole ahi kene ase. Aru aji Hornbill TV pra etu healthcare workers khan aru police department khan te hoile jaine visit kurishe aru tahan sob bi aji Father's Day la din te hoile bi tahan la etu aji laga special din toh pahuri kene ahi kene kam kuri ase. Etu nimite baba khan bi ase, ama bacha khan bi ase, moi koa nishina. Etu nimite tahan aji ahi kene kam kuri ase. Etu nimite Hornbill TV la side pra hoile bi aji baba khan sob ke appreciate kuri ase. Aji Father's Day laga din te eneka kam khan kuri kene nijor la family lo time spend kuri mon thakile na kuri kene ahi kene kam kura khan sob ke appreciate kuri ase. Etu eklai nohoi hoile bi ama khan hoile bi bacha khan hoile nijor la baba lote time spend kuribo mon thakile bi time spend na kuri kene ahi kene kam kura society ke serve kura khan sob ke Hornbill TV la side pra bishi etu enia appreciate kura aru baba khan ke happy Father's Day janai di ase. Acha ma'am, apni moikhan etia yate district hospital te moikhan etu nurse ekta lote ase, moikhan tai ke bi kotha kuribo. Tahan bi aji Father's Day la din te bi ahine moikhan la ma'am yate moikhan la sister bi ahine kam kuri ase, tai la bacha ase, tai la mota bi ase, aru baba bi ase, hoile aji la din te Father's Day la din te hoile bi tai bi church na jai kena yate kam kuri ase, hoile bi tai bi moikhan ke kotha kura homoi tai la baba aru tai la husband ke bi Father's Day din te appreciate kura la bi tai ra janai dishe. Etu nimite moikhan ma'am ke kotha kura. Acha ma'am, moikhan ke apni la kiman busy thakile moikhan ke kotha kura karne thanks di ase na. Apni la naam ki ase ma'am, aru apni la designation aru ekbar koi dibo. Moi laga naam tu Yarsangla ase, aru yate nursing sister kuri ase. Ma'am, moi apni ke kiba hudibole mon thaka toh, apni bacha kiman ase, aru apni la mota, apni la bacha khan etia kote ase tahan? Bacha duita ase, duita bi etia puri ase, aru mota bi ase, Jisur morom para etia tak moi la baba bi ase. Etu para bishi khushi para thaki ase. Acha. Ma'am, to apni bi sabi, aji Father's Day din te hoile bi apni church najai kene ahi kene yate society ke serve bi kuri ase na. Hoile bi apni apni la mota ke etia log pabo naparibo, apni kam kuri ase. Etu nimite ine apni laga message ekta, apni la mota nimite message kiba dibo paribo aji Father's Day la din te? Tai ke appreciate kura la kotha kunba kobole ase na nai mota ke? Jisur morom para moi ke mota bhal dise, bishi khushi pai ase. Moi laga duty te tar bishi moi ke support kuri ase. Aji laga din te tar khushi para moi ke duty pataise. Etu para tar ke bi bishi khushi ase. Moi la baba bi etia tak jinda ase. Tar para moi khan ke eman dukh para earn kuri kena moi khan ke palise. Aru etia tak position moi la baba para pohonchai dise. Etu para baba ke bi bishi khushi ase. Jisur morom para next year Happy Father's Day napa tak, taikhan ke long life rakhi dibi koina khushi janai di ase. Acha, ma'am, lastly to apni aji apni la kam ina khotom hoi kene aru ghor jabo na, to apni Father's Day to kineka apni la mota aru apni la baba logote manibole plan ase? Taikhan ke mati kena, ene moi la baba to bosti te ase, moi la mota to ghor te ase, bacha duita to etia pori bole jai kena ase, etu para mota ke bi ki bhal ase, etu bhal para khai kena, khilai kena, ene Jisur ke thanks kena, ki lo prarthana kuribo, etu mon te ase. Moikhan etia yate district hospital laga sisters khan logote ase, moikhan tahan bi aji yate ahine kam kuri ase, Father's Day la din te hoile, moikhan ahine tahan ke, tahan la baba karne message ki ase, etu hudibo. Hi, what is your name? Iris. Okay, so any message for your father? Hope you find all your happiness today. Okay, what about you? Moi baba toh moi la osor te toh nai hoile bi, like, tai moi la osor te nathake hoile bi, tai kote kote hoile bi, like, tai ke toh bhal para thakibi ena kobole mon ase. Apni bi, apni la bacha kiman ase? Duita. Duita. Acha, to apni aji bi apni district hospital la ki kam kore? Housekeeping laga. Oh, housekeeping la kam na. Acha, to aji laga din te apni ena kam kurina, aji Father's Day laga din te bi apni ena church jabo na pare na, family logote buhibo na pare na ase na. Hoile bi, ena hoile bi moi apni kiba hudibole mon thaka to apni ekta baba hua to apni la sobse khushi kotha ki ase? Baba ekta hua to. Sob pura bhal ase baba hua to, aro bacha khan ke bi thik sabo lage, bacha khan bi baba ke thik sabo lage. Aro moi la baba to bura hoina ase, hoile bi tai karne wish kuri ase, tai bi long life thakibole karne. Itia karne iman hobo, moi reporter Kyokisin Yokyowo with camera person Wong for Hornbill TV. Violence hit Manipur te Manipur government pra June 21 pra class 8 tak normal classes tu shuru kuribole plan kurishe koi kena officials pra Saturday te janaishe. Directorate of School Education pra Saturday te notify kurishe ki sob schools nimite normal classes tu class 8 tak resume kuribo Manipur te June 21 pra loina. June 21 piche te law aro order situation sai kena remaining standards college level tak tu phased manner te resume kuribo koishe Education Department official pra. Official pra aro janaishe ki Zonal Education Officers, Education Department laga under te thaka khan ke necessary measures lobole direct kurina ase. Etu pasate thousand students tu displace hoina ase aro relief camps te shelter loi ase. Aro Thoubal District Education Department pra displaced hoina thaka students khan ke education provide kuribole decide kurishe district te. Violence pra affect hoi kena thaka Imphal Valley te Indian Army pra flag march conduct kurishe. Imphal East laga District Magistrate Kumantem Diana Devi pra circular issue kura hisab te total public curfew relaxation tu Saturday 5 AM pra Sunday 5 PM tak public khan ke essential items, dawai aro food supplies khan kinibole nimite kuria laga ase. Kuki aro Meitei majote violent clashes May 3 pra shuru kurina ola pra Manipur te Section 144 under te pra curfew impose kurishe. Etu violence pra 100 jon opor laga jan jaishe aro hazar manu opor te displace kuri dishe. Friday din te Manipur laga Thongju jaga te Bharatiya Janata Party laga office bi mob pra vandalize kurishe. Ajikali Nagaland te scam alag alag dikhi pai ase, aro etu bar bi job scam ekta te Naga maiki tinjon victim hua dikhi paishe. Sweety Kun High Nine Private Limited te kam kuri thakishe. Tai pra claim kuria hisab hoile etu company tu Rajasthan pra anishe kuishe, aro kam kuria laga 3 moina piche te employees khan ke salary na di jaishe kuishe. Etu case opor Dimapur Police pra suspect ekjon ke dhuri na ase. Ahibi etu laga details sabo. Hornbill TV etia yate East Police Station Dimapur te ahina ase, aru aji moikhan job scam laga ekta kisa hunia nimite yate ahina ase. Aru etu tu ki ase koile, moikhan huni pa hisab tak hoile tu etu Rajasthan pra ena company laga naam khan kunba eneka di kena tahan Dimapur te dukan kunba te manu ke etu employ kuri kena, dukan te employ kuri kena tahan ke 3-4 months employ kuri kena salary na di kena thaki kena after 3-4 months ki kam kuri lagi ase, kuri dia piche te tahan ke etu kam ra ulai dia la bi moikhan huni pa ase. Aru victims khan ekta ekla nohoi, duita tinta ase koi ase etu job scam la victims khan. Etu nimite moikhan yate moikhan laga sister ekta ase, tai bi etu job scam laga victim ase. Etu nimite moikhan tai kotha kuro. Acha, moikhan thik aji aru yate ahine log pai loishe na. Etu nimite apni ekbar, apni etu job scam laga thik na koa gere apni bi kuntu dukan te etu position bukhi kene apni bi kam kuri thaishe koa? First of all, to thank you ahina ami khan ke eneka support kuro karne. Acha, moi la naam to Sweety Biswas, moi etu bi koi dibo. Moi High Nine Private Limited Company, etu to consumer company hi kobo pare apni khan. Etu te moikhan, moi to as a ASE, Area Sales Executive te thakishile. Entire North East cover kuribo lage. To moikhan, moi prai company te join kura piche te moi la target thakishile bhal bhal employee company pra moi ke koishe, duita tinta ho, charta pasta ho, ete local hoile company te join kurai dibi. Tai khan la target kinika ase, ki ki ase, etu target tai khan ke dibo, tai khan fulfill kuribo parile iman iman salary ase, tai khan account te pai jabo. To moikhan cholo, moi bi moi la china jana kiman te ase, needy family te, Chumukdima para bi ase, ekta chukri ase. Bishi bhal chukri ase tai, ekdam needy family para, tai la naam to Mimi koina ase de. And Dimapur te bi ase, Maya koina chukri ase, and many more. To moikhan sob ekelogote get together kurina, tai khan sob ke company logote connect kurina join kuraishe. Join kura piche te, utu piche te tai khan join bi kurishe, company la target kiman thake? 1 lakh, 1 point plus lakhs na. Tai khan la incentive itu thakishile ki, sorry, incentive koise, intention itu thakishile ki, moikhan la fraud saman khan ete anibo, itu itu chukri khan ke, itu itu counter wise bohai dibo, sell kuribo dibo. Black la bi hobo pare, etu saman khan ki ase, etu khan najane na. To sell kurai dibo, sell kuri loishe, hoishe, aro salary aji dibo, kali dibo, aji dibo, kali dibo. Ena kuri kuri na tai khan ke 3 to 4 months pra tai khan ke ene tai khan ghurai ase, ghurai ase, ghurai ase. Poisa la naam pra 1 taka bi tai khan ke pay na kuri na rakhi na ase. To tai khan bi dukh pai ase. Tai khan moi ke contact regular kuri ase, "Ma'am, kina kuribo, ki kuribo?" Moi bi helpless hoi jaise, moi bi ki kuribo koina. Moi bi utu company chharishe. Chhari na etia moi ekta better company te bishi bhal pra kam kuri ase. Tai khan bi kuri ase, but iman mahina kam kora to ki karne tai khan ke use kuri na poisa to ene phelai dishe to. Etu to, that means apni Nagaland te ahi na Naga manu khan logote fraud kuri na kheli kena kam kurabo aro poisa na dibo. Etu ki kotha? Kali rati bi moikhan, kali din te 3 o'clock pra loina rati 8 baji tak moi aro moi logote kiman jon Chumo la team la manu, etu maiki khan bi sob moikhan yate thana te available thakishile. And bishi helpful ase, tai khan bi thana la sir khan kiman thakishile, duty officer khan bishi helpful ase. Moi women police station te bi connect kurishe, tai khan bi bishi modot kurishe moikhan ke paratok. Etia moikhan etu khobor paishe, utu company la owner to Dimapur te ahina ase. Kun ke bi khobor na di kena tai lukai kena bhitor bhitor te etu la saman ete para uthai na tate bikai ase, ete para uthai na tate bikai ase, eneka fraud kam kuri ase tai. Tai ekta Rajasthan para aha la ekta malik manu ase. To etia moikhan khobor pa to, moikhan etia FIR register kurishe, tai ke jai kena moikhan kote ase tracking kuri ase. Kohima te request pathaishe kiba, tai khan la tracking karne, tracking request patha karne, tracking hoi kena, etia jai kena moikhan tai ke dhori kena arrest kurina anibole ase. Ana piche te ki hisab ase, ete manu khan logote fraud na kuribi, sida kotha. Kam kuribole ase, company khulibole ase, with proper khulibi, salary dibole ase, dibi, kuribo mon nai, eneka fraud kam Nagaland te na kuribi, sida kotha. Apni khan itu fraud laga, itu job scam laga victims khan apni jania tak to kiman ase? Moi la knowledge te thaka tok to charjon ase. Hoi, charjon para to tinjon nishina to Naga ase, mota to nai. Sob maiki manu ase. Acha, to apni khan to company la naam to ki ase kwa? High Nine Private Limited. Okay, High Nine Private Limited. To apni khan dukan thaki kena, dukan te saman khan rakhi kena bika ase na kina kuri ase? Nai, moi to pura North East cover kuribo lage. As a kobo pare apni manager la role te moi kam kuri thakisile. To tai khan to counter counter means ekta dukan te tai itu chukri bohibo, ekta dukan te itu chukri bohibo, eneka koina tai khan ke select kuri kena dia la kam thakisile. Company. Counter khan to kote thakishe, counter alak? Counter khan to itu to Hongkong Market te thakisile, Kohima KDM store, Kohima koi ase, sorry, Chumukdima KDM store, tate thakisile, New Market te thakisile, And aro itu Murgi Patti te thakisile, eneka location thakisile. To apni khan products khan to package to kine ase? Apni khan la product package aro bitor te ki ki thake? Any idea? Package khan to bishi bhal ase, attractive ase, and standard ase. Itu sai kile kun bi nakobo ki itu to biya product ase, ki eneka itu use na kuribi. Bitor te ki thake saman? Cosmetic khani ase, skin care la products khani ase. Acha, aru saman khan to kote para ahe products khan to? Itu khan to sob Rajasthan para ahi thakisile. Acha, okay. Rajasthan para. Rajasthan para ahi thakisile. Hoi. Acha. Aru apni khan ina saman khan bika to kiman moina nishina bikai ne apni khan ke kam para ulai dishe tahan? 3 months eneka hobo. Ula to ula nai, means moikhan, moi to chari dishe personally, kile moi alag job bhal pa karne moi chari dishe. But moi logote moi la sister khan, jitu khan ete local khan na, tai khan to suffer kuri thakisile. Better na pa karne chari na bi jabo na pare, poisa bi na pai, to middle te phasi na thakisile tai khan na. To itu karne etia bi tai khan job na pai na bohe ase, aro poisa bi pa nai, settlement bi hua nai, eku bi hua nai. Tai khan karne hi moi aji ete ahi na, tai khan karne hi stand kura ase. Apni khan contact kuri saishe utu company la owner ke? Hoi, hoi, kurishe. And fortunately, tai moi ke, moi bi olop upai nai, moi khan bi olop brain use kurina kotha kuribo lage. Moi kotha kurate tai Durga Mandir la usor te ekta jaga te tai rukhi ase ena koishe. To moi tai ke koishe, "Sir, eku nohoi, ekbar log kuribi, poisa la karne log kura nohoi apni ke, ene ekbar log kuribi, hi hello kuribo karne." To tai koishe, "Thik ase, ahibi," ena koishe. Aru tai joldi aji hi ulai jabo koi ase Rajasthan te, ena koi ase. Aro tai kun hotel te bohishe, utu hotel te bi moikhan ulai na jaishe. Tate already register te likhi na ase, tai check out kurishe. Par tai phone te moke koi ase, moi utu hotel te hi bohi ase. To kineka hobo? Check out dikhai ase register te, aro tai bohi ase koile kineka hobo itu kotha to? Itu to tai pura chalak koina, fraud koina, moikhan ke ghurabole koshish kura ase to. Acha, tai aru tai to salary to nadiwole la koa ase na etia tak to? Eku bi nadibo. Kali moikhan team jai kena tai ke kotha kurisile, tai koise, "Kila poisa ase, kila settlement ase, eku settlement nai. Moi la etia bi more than 1 lakh la upor te goods khan, saman khan ete rakhi na ase. Itu tumi la itu staff khan, chukri khan, kun bi sell out kora nai, eku bi kora nai, kila poisa?" To itu karne tai salary nadibo koa ase? Nadibo koise, 1 taka bi charna bi nadibo koise. Acha, aru customers to ase na product la? Hoi, customer to ase, customer to etia tak bi ase. Aru good customers ase sob. To Hornbill TV pra itu job scam laga opor te kotha kuri dia nishina itu East Police Station Dimapur pra Hornbill TV ke inform kuri dishe ki itu case laga opor suspect ekjon ke tahan dhuri kene ase kuishe. Aru itu FIR lodge kuri dishe, aru jua kali ra FIR lodge kuri dia nishina tahan aji itu suspect ekjon ke dhuri loishe, aru itu further enquiry khan jai kene itu pura confirm hua piche te hi tahan nam khan hoile bi enika janai dibo koi kene janai di kene ase. Aru koa nishina itu moikhan North East la manu khan, Nagaland aru North East dusra states khan hoile bi bishi itu job scam khan aru alag alag scam khan te hoile bi enika victim hua dikhi pai. Itu nimite jobs khan hoile bi na ki ki te hoile bi proper detailed information loa piche te hi itu khan te hoile bi join kuro lage koi kene ekta awareness hoile bi janai di ase. Moikhan itu la opor te aru updates khan di kene thakibo. Moi reporter ke Christine Yukio with camera person Wong for Hornbill TV. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.